En un taller industrial del SENA, cada herramienta es una aliada, pero también implica riesgos si no se usa correctamente. El entorno ordenado y bien iluminado es el primer paso hacia la seguridad. Observa con atención. Al utilizar un taladro eléctrico, tu seguridad depende de la forma en que lo manipulas. ¿Sabes cuáles son los riesgos mecánicos más importantes? Si no recoges el cabello o llevas ropa suelta, podrías ver tus dedos, cabello o prendas atraparse en la broca giratoria. Segundos que pueden cambiarlo todo. El contacto directo con partes móviles puede causar cortes profundos y laceraciones. Al perforar, las partículas y virutas pueden salir disparadas con fuerza, poniendo en riesgo tus ojos y piel. Un mal agarre o la distracción pueden provocar golpes graves al perder el control del taladro. Además, sujetar mal la pieza de trabajo aumenta el riesgo de desprendimientos y atrapamientos inesperados. Por eso, en cada área de riesgo, imagina señales de advertencia y zonas rojas que te recuerdan: aquí hay peligro. El SGGSST nos enseña a identificar y controlar estos riesgos antes de que se materialicen. ¿Cuál es la conducta segura? Usa siempre gafas de seguridad, protección auditiva, ropa ajustada y asegúrate de sujetar firmemente la pieza de trabajo. Inspecciona el taladro antes y después de cada uso. Mantén una postura estable. Trabaja con concentración y nunca retires los elementos de protección. La prevención es parte integral de tu formación. Asume la responsabilidad y haz del taller un espacio seguro, aplicando cada día las buenas prácticas aprendidas. Tu seguridad no es opcional, es parte de tu futuro profesional.